Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo inyo channel wong semrawut ya. Channel wong norak jarene maning channel wong apa ya? Wong koplak apa-apa lah. Ora apa-apa sing penting koplak-koplak tapi tetap sehat ya. Daripada sehat tapi koplak. Iya maning iki, Bos. Ya yang terpenting tak dong ano kabeh sing koplak ya ben sehat. Sing sehat yo mari sehat, orang ngomong-ngomongin wong koplak gitu ya. Wong tetep seduluran yo lagi lur. Kenal pote ngorok yo lur tak ngomongno ya nanti tak dengeri lebih dekat lagi ya. Dan itulah tadi lur ya, apa namanya tuh, kenal poteng ngorok banget ya. Yang kemarin viral itu 055 ya, AM 055. Yang sekarang juga kenal poteng orang kalah lur, orang kalah saing, orang kalah ngorok ya. Lagi ada Pak Abbas ini. Pagi ngomong-ngomong pagi 201 sama kayak satu berapa kemarin 206 202 ya, sama kayak 206 Pekalongan pagi. Yuk mari mas. Buat para penumpang Pekalongan ya, angkatan pagi sudah tersedia di Terminal Priok ya. Berangkat jam 7 pagi, monggo silakan ke Terminal Tanjung Priok angkatan ke Pekalongan. Oh ini lur ya, tadi saya bilang apa nih, knalpot ngorok ya, knalpot swos yang kemarin itu 055 ya, 055 knalpotnya swos banget ya, yang lagi viral banget. Nah iki lur 184 tidak kalah saing ya, knalpotnya juga bisa ngorok, yakin lur, mantap jiwa ya. Pokoknya tetap boys kabeh ya, walaupun bus second tapi knalpotnya swos kayak gue, mantap jiwa. Dan ini keadaan terminal Tanjung Priok di siang hari ini penumpangnya lumayan luber ya, lumayan ramai ya. Dan alhamdulillah di kesempatan hari ini cuaca sangat cerah banget, panas lur, cuacanya panas ya, ditambahi suara knalpot sing bising, wah jadi semrawut pokoknya. Knalpotnya suaranya kenceng, udaranya panas, cuacanya panas, burung madang, pokoknya semrawut banget. 184 akan ngelin ke Maduran, mantap jiwa ya. Buat warga Pulau Madura monggo silakan langsung Terminal Priok ya, dengan agen Pak Luti dan Pak Iksan ya, yang sudah standby di Terminal Priok. Monggo silakan hubungi nomornya, nanti tak kasih nomornya di deskripsi ya, ditanya-tanya dulu harganya berapa ya. Ini ngelen ke Madura, Sampang, Surabaya, pokoknya ono kabeh Terminal Tanjung Priok. Armada ini dinakodai langsung oleh pawangnya Pak Nurwanto ya kalau nggak salah ya. Tadi sudah sempet ngopi-ngopi bareng ya, tapi sengaja aku tidak merekamnya karena urusan ngopi itu harus dinikmati kopinya lur, tidak untuk merekam-rekam ya.
Dan penampakan dari belakang, wah mantap jiwa ya, walaupun second bekas tapi berkualitas, mantap jiwa. Dan aku pun sekarang tidak masuk ke dalam kabin ya, karena penumpangnya sudah siap-siap, sudah standby di dalam kabin, sudah lumayan ramai ya. Tadi aku sudah izin ke kru suruh masuk, tapi akunya nggak mau lur, karena menghormati para penumpang yang sudah lagi pada istirahat di dalam kabin ya. Dan penumpang yang satu persatu urung teko iki nembe teko lur sing mau dinteni yo. Aturan wis mangkat tadi jam 12, sekarang molor sampai setengah 1 mergone ngenteni penumpang sing urung teko lur. Dan alhamdulillah ya, penumpangnya satu persatu sudah mulai pada datang, sudah mulai podo teko, pokoknya jos kandos. Lagi lur ya, penumpangnya sudah pada memasukkan barang bawaannya yang akan sebentar lagi diberangkatkan ya, armadanya menuju Pulau Madura. Penumpangnya lur satu persatu ya, kondisi situasi terminal Tanjung Priok, baik itu Mama Daster biasa, Mama Daster ya, armada PO Haryanto ya, ini 059 diberangkatkan menuju kota Solo Ponorogo. Mantap jiwa pokoknya, semoga selamat sampai tujuan. Dan video pun aku akhiri ya, jika ada kata-kataku yang salah tidak berkenan dan kesehatan semua tolong dimaafkan ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oye oye, ser.